Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws na. Hnub no kuv yog Koob Hwj Xwm xeem Vaj, hnub no kuv yuav los hais ib zaj kwv txhiaj qhuas txog peb Hmoob ntxhais Nkauj Xwb tus muaj lub npe hais tias Xus Nis Xas Lis na. Yog ib tug ntxhais muaj peev xwm tshaj plaws ntawm peb Hmoob na. Twb xav tias tsis hais tab sis niaj hnub nim no ces koj mus txog qhov twg los tsuas hnov neeg tham nrov yaug txog peb tus ntxhais Xus Nis Xas xwb. Ces yog li no hnub no yuav nyob tsis taus thiab ces yuav tau sawv los mus tham thiab na. Ces kuv hais ib zaj kwv txhiaj qhuas txog peb Hmoob ntxhais Nkauj Xwb na, es txawm hais tau li cas los sawv daws sib cog mloog os na. Nyem os, yam kuv tias ntuj os kwv tij Hmoob os, nim ca xyoo lawm li no. Nim nyob mus tiav tsib lawm tham hmo no los nim yuav kam ntug mus tag kis lawm kam hmo, nim tshawb xov lawm toom cov los saib los. Nim yuav pom tas neeg tias tob qaum peb os, nim yuav tham txog peb Hmoob ntxhais Nkauj Xwb Xus Nis Xas hmo, nim pw yav hmo lawm ntuj. Hmo nim yuav npau suav mus pom tag lub niag tom roob hauv pes mus sib cog lawm tsam hmo, xyoo no Koob Hwj Xwb thiaj tau sawv los lawm tham hmo, nim yuav qhuas txog peb Hmoob ntxhais Xus Nis Xas hmo, nim mus nrog neeg tias tob qaum peb sib twv tau lub kis mus toom nram siab kwv tij Hmoob os. Nyem os, yam kuv tias ntuj os kwv tij Hmoob os, nim ca xyoo lawm li no, nim nyob lawm mus tiav tsib qub los nim tshawb xov lawm toom cov los saib los nim yuav pom tag neeg tias tob qaum peb os, nim yuav los tham txog peb Hmoob ntxhais Nkauj Xwb los tus hauv dub, nim pw yav hmo lawm ntuj hmo, nim ua npau suav mus pom tag luag lawm lwm mus haiv neeg os, nim nyob lawm mus sib cog ntxub, xyoo no Koob Hwj Xwb thiaj li tau tsa lawm ncaus sawv los qhub, nim yuav qhuas txog peb Hmoob ntxhais lawm Nkauj Xwb os, nim nyob mus tus hauv dub, nim mus nrog neeg tias tob qaum peb sib txeeb mus tau kis kuv siab kwv tij Hmoob os. Nyem ntuj na kwv tij Hmoob os, nim ca luag tes laus os, nim piv txog lus hais tias niam tus qaib ntsuag es nim yuav tau lawm nce puab es nim ntshai tib rub rwg tsam tus tub ntsuag es nim nyob lawm mus Tau yeeb ncuab hnub toom ntej lawm mus, puag thaum ub Xu Ni Xav leej niam thiab lawv leej txiv yog nim nrog Thaib nyob, Thaib niam hnub niam hmo lawm mus rho qw tsuab, xyoo no Xu Ni Xav niam mus nrog neeg tiam tog qaum peb lawm los mus sib tw, Thaib nim yuav tham seeb yus. Yeej hais tias os lub npe Xu Ni Xav, hmo nim yuav seeb tag lawm mus. Thaib lub suab ua leej pib yav tom ntej, hmo Thaib nim xav kom Hmoob ntxhais nkaus xwb los nqis los muab nas kwv tij Hmoob os. Nce ntuj nas kwv tij Hmoob os, nim cia luag tes laug nim pib txog. Lus hais tias os thaum mus nyob deb nim yuav txo lawm dej los txo cawv. Hnub toom ntej lawm mus, puag thaum ub os Xu Ni Xav leej niam thiab leej txiv lawm mus nrog Nplog nyob, Nplog niam hnub niam hmo lawm mus rho qw lawv, xyoo no Xu Ni Xav niam mus nrog ntiam tog qaum peb lawm los mus sib tw, Nplog nim yuav tham seeb yus. Yeej hais tias os Xu Ni Xav ces ib feem tseem yog Nplog lawm, xyoo no Nplog nim tsis muaj nab kis las mus nrog neeg ntiam tog qaum peb lawm los mus sib tw los Nplog nim zoo siab rau peb Hmoob ntxhais nkaus xwb tus dag. Tawm no ces nim zoo lub las xeeb os.